Ini Pak. Sudah Dasar dari. sudah asar. Bapak lagi di mana Pak? Kebetulan saya baru lagi istirahat, tidur. Biasa kan kejadian ini ya saya udah hampir masuk 8 tahun di bawah ini. Jadi hal-hal yang kayak gini tidak biasa gitu. Ataunya yang hari ini musibah menimpa kami kayak gemuruh, mungkin ini yang jenis angin puting beliung. Ini tempat apa Pak? Ini lokasinya di tempat pembuatan kotak palet. Ya, kotak palet. Jadi sejauh itu Pak, kira-kira ada korban yang lain gitu? Alhamdulillah dengan kejadian ini yang bersyukur saya sekeluarga, saya, istri dan anak-anak alhamdulillah selamat. Nanti sang kejadian langsung keluar. Di pas waktu kejadian saya menginstruksikan untuk anak-anak dan istri itu kan yang di dalam kamar kan ada kayak panggung. Saya instruksikan kepada anak-anak supaya masuk ke bawah itu. Nah, kita ngelihat dulu kalau keadaan udah stabil baru saya evakuasi anak-anak dan istri keluar. Sebenarnya kalau pas waktu kejadian anginnya emang Luar biasa kencang. Luar biasa. Berarti ada luka. alhamdulillah nggak ada. Cuman rumahnya yang rumah roboh. itu tempat ya. Ya, oke. Dengan Bapak siapa? Nama Bapak? Henry Yamautu. Oh, oke. Pak. Makasih Pak. Ya. Selamat sore Bu Kadus. Selamat sore. Dengan Ibu, namanya Bu siapa Bu? Oh, Epi. Bu, gimana Bu menurut Ibu Kadus Ya. terkait bencana alam yang menimpa warga Ibu? Ya, kita turut perhatiin melihat warga kita yang ditimpa musibah ini. Karena tidak pernah kejadian seperti ini. Jadi gimana Bu harapan Ibu? Sempat mungkin pemerintah dapat untuk membantunya dengan adanya runtuhnya rumah rem tempat saudara kita Henry. Lantas Bu, himbauan Ibu? Ya, kita pada masyarakat supaya hati-hati dengan cuaca sekarang. Jangan terjadi lagi kan keadaan. Jadi diminta pada warga harus berhati-hati gitu dengan kondisi situasi yang seperti ini saat ini. Oke Bu, makasih Bu. Dengan kejadian ini Pak, kira-kira jam berapa kejadian yang terjadi ini Pak? Kurang lebih jam 4. Jam 4. Jadi waktu jam 4 itu untuk kondisi dalam keadaan gimana Pak? Kondisi dalam keadaan sepi jalannya. Bapak petugas sini? Ya. Ya. Jadi dalam keadaan sepi Pak? Ya.